Te program te kɛ nhiamdan. Te kɔn mɛn dan mi di̱i̱t banɛ moc kɛ 1 second kɛ ruaadɛ. Mɛn dan ni mɛ Nyacuɔl Bamaŋ, ɛ te radio Bamaŋ ɛ. Haleluya. A ci lɔcdä tɛth yɛ ma̱a̱ri lar ni nhök. Kɔn yɛn ŋa̱th ɛ yɛn Jubɛ dee nɛr ɛ moc kɛ di̱t. Kä kua̱r di̱t ɛ kua̱r lar jɛ. Gat Tual malɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ Gat Tual ni tuut. Tuut nhɔk nɛ i̱ kɔn ka jiök. Nhɔk nɛ i̱ lɔ̱ŋ. Kɔn ŋä lät kɔn ko̱r gi̱ŋ. Mi ciɛ lar inɛnɛ wakä ɣa̱ di̱t i̱ bä rial luɔ̱ ba̱a̱r ji̱n ŋa̱k i̱ ci bi cop. Cäŋɛ kuth dhiec cäŋɛ kila nuŋ. Cäŋɛ mi tɔt cäŋɛ ta̱ri̱k ci ya bäny jɔ̱ɔ̱r. Ɣän ca a go̱o̱r cäŋɛ dan aman di̱t mɛ käm ji̱ nyɛ pi̱i̱ni. Kɛ la jial lat mi cä wä gua̱a̱m mi wa̱a̱ run nɛy thi̱n la ɣän yal lat. Cäŋɛ käm ji̱ nyɛ pi̱i̱ni ya a go̱o̱r cä kulɛ ri̱i̱n. Ɣän na tiɛm mɛn ɛmɛ kɛ nhɔkdu a jɛn ba bɛ lar. Kɛ ji̱n in dee yɛn a wa kuäär gäŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kuäär gäŋ ram ɛ ti thi̱n kuäär gäŋ ɛ jɛn ci lɛ ben päl la mac bärɛ wi̱c ɛmɛ. Thil mi tɔt mi wany in nhɔk nɛy kɔn ba ji̱ diaal. Nhɔk nɛy kɔn diaal ɛn ɛ jɛn i̱ cɛ rɔɔdɛ jɛn i̱ liɛŋ kä gua̱ndi̱t. Ba bɛ liɛŋ ni yɛ. Yɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri ji̱ ciɛŋda nɛy ti in ɛ yɛn kuäär gäŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ala wä thil mi bi kɛn ɛ moc ba lɛt. Mar kɛ gɔaa. Ciek ma nyi ma ciek gua̱ndiɛn ni tɔt. Ci kɛn ci tuut yɛn gɔaa tuut, haleluya. Gɔaa lɔŋ ti lɔc mi di̱i̱t. Ti lɔc a tɛth. Ani ca ŋa̱c nyal ca thuk kɛ lɔc na kɛɛliw. La te la ti ŋuan tekɛ thi̱n ti lar go̱o̱r nyal la wä dɔr mɔ. Ɛ jɛn ɣöö ni ti kɔ̱kiɛn thil wiak ben. Jɛn mɔ cia nɛn. Wiak ben ni ti kɔ̱kiɛn ka̱n thi̱n. Bɛ bä ŋuɔ̱t thuk kɛ. Kumɔ, lɔcdan te tɛth, banɛ rɔ pal piny. Bi nɛ kɔn dee rɛw ti la ji̱ luzä tin canɛ kɛ luzä walɛ bikɛ rɔ ɛn jiɛc. Kɛ wä bikɛ kek bikɛ nɛ ben ŋuɔ. Kɛ bi mathnikiɛn bikɛ ben cuɔ̱ŋ, bikɛ ti cuɔ̱ŋ bä tekɛ thi̱n tɔ̱ kɛ ca ja nɛn kɛ gɔaa yɔm mi ca bä go̱l kɛ, bikɛ wä ji̱ cuɔ̱ŋ bä tekɛ thi̱n tɔ̱. Nɔ bi nɛ ti bikɛ kek bikɛ ni cuɔ̱ŋ kɛ nizam in ba lat kɛ ni kɔn kɛ protocol. Yɔ mi ji̱ protocol ŋɔ yɛn na mi̱eth bia cu mi̱eth rɔɔdun yɛn in kɔn la mathni, ca cɛm cia lɛn cu piny. Nɔ bi rɔɔdun cu mi̱eth.